Horas madihamu sudi akadongan. Matselas roha pajupak kita muse di pertanyaan palabok roha di kanal YouTube IKB Bahasa Tuba. Ia si pahusor-husor ni rohatta saunari ima nasian buku wasiat na marodolan debata na manangihon na di enet sian pesalmen 120. Jala nagabi ujahan ni si pahusor-husor tay ima na sian ayak sada na madok. Tujahu badoa mangalu-alu di hagugutakki. Jala dia lusi ibana kau. Tumola tihiya duhu hilala adong akadongan sa kuria nasari tuiba. Ya soala nasida dang manahab yaw sa hatu sa unari. Sa unima panariason ni sada halak ruas ni huria di pertangyangan di sada bakas. Mangai peruk kilong ni bungun na borak ibana. Alay muliate ma di debata. Siala pardongan yon na marhiti akka ruas ni huria. Di pesalmen 120 marhui-hui per pesalmen taringo tu akka parukilon niya depan na. Adong di bahalak na mga rongom ibana na pola di gobarho songo subia na tajum. Lungun jala pujung di hilala tudus tu halak na dibuat na liwan. Laos adong ludi bahalak na madok katana kira nanay maporak. Siala ni akka parukilon na maul niya depan may gabihira na tarsosak di hilala ibana. Di na tarsosak ibana, jauh-jauh may ibana tu di bata Jahuba. Dia lusi Jahuba di ibana. Tung lasian roha dohot hirasa rohani ibana. Hamu akadongan ale-ale YKB na marhata batak tubaon. Ahado natapatupa hatiha mangadupi hamaolon dohok kasusahan nama satu hita. Jauh-jauh tu Yahuba idu sada dalam hawar nauli alay perlu tubototta ya alus ni Yahuba dak say sudi marhite halongangan manang sada namasa nama cehiba di luar dipikirata haroro dohot pangapulion ni tuhattai naboy masa di marhite-hite akka ale-ale nang akka donga saha porseao alay jauh-jauh matu Jahuba ditonga ni hasosakan jala paimama ladusna kembar tujuh-juhi dang juaun ni Jahuba janji. So manima solo pertanyaan atas sadarion unang lupa like, subscribe, jala sagihon tu akadongan na asing mose. Marhitei nunga parsidot tamu na pasahat tu berita nauli rapdot IKBO. Saya di pasu-pasu tuhat tay mahita. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.